Saya yakin kamu ngaji bahagia, kamu tidak ngaji niscaya kamu dalam waktu singkat kebahagiaan kamu akan habis. Walakin kalau kita ini ngajinya tenangan, insya Allah Allah akan berikan kepada kita satu kebahagiaan yang abadi. Biarkan orang lain yang tidak mau ngaji, yang tidak senang ngaji, biarkan. Silahkan Anda berjalan dengan cara Anda sendiri. Tetapi saya yakin Anda akan menyesal pada satu ketika nanti karena tidak ngaji.